Ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan esek Zonal Festival do-ikji. Lasi laso chiklo Phre chiklo niphai 10 pen 13 an do-ikpo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an lapen ke West Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan neli kachiningriji abangke ingsamjin pen laso asai angdeng katalon pon thekji aphan neli Hemphu Mukrang Ira Singja aphan arnam amena ensi lapen anparta me Karbi Anglong arat kedo-an riso nimso pen chenglok, sarpi sarpo pen chenglok, lapen ke rong asar pen chenglok, rong amekar lapen rong abasapi pen chenglok, lapen ke Karbi Anglong kethek kere pen chenglok, abangphu bangphi atum aphan kachiningri abangke emethang ajutang jubat, emethang epindeng sumpot, emethang elam eki, emethang elun temo chepavirvedetji aphan pirthe ahithi along kaike tame kapachethang dunji aphan Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan esek Karbi People's Hall Taralangso along katalon ason thakthaksi ningkan esek pen Zonal Festival tame dodo. Lake Karbi Cultural Society Tiripi ahin pensi hokponlo. Laso kehokpon ateng pen laso asai angdeng kedo-an tame kapachun-etji aphan party dhorom chipupepin pen, khei chipupepin pen laso Karbi Riso Nimso Rong Aje Zonal Festival non laso chiklo Phre chiklo niphai 10 pen 13 an laso asai angdeng kapachunji aphan neli puthot Karbi Anglong arat atum aphan chiningrisi ning isipet pen, ingthin isipet pen ilitum klemrappetpo pusi neli chiningri-iklo. Lapen ke hini abangke lapen keklem kedam asai angdeng an tame kechun-etji aphan thang tikup rambeng ramphang avepin pen asai angdeng an tame, laso asai angdeng an tame kechun-et pen mesen pen kechun-etji aphansi neli chiningrilo. Lapen ke kevangji Hindu atum isi Durga Puja do, laso Durga Puja tame laso katalon dun, kekroi atum an adhorom atum aphan neli ahin pen tame hirjume lapen ke arnam ahirjume hangpidunlo. Rengdok rengni kedo pen, monsam kedo pen, sai angdeng keklemji asai ang tame kechun-etji aphan neli tame Lama Durga aphan ahirjume hanglo. Lapen anparta me, dak ke ilitum Tiripi lo, Karbi Anglong ke headquarter pulo. Lapen ke ningkan esek Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon Karbi People's Hall Taralangso along tame aningkanvang ta talon ponbomlo daksi. Lasi ladak Tiripi along katalon ponji Diphu Manja laso June atum pen kapang, laso terang pen jitu kebipon, halaso terang along anuttin ta kacherap kachetongdunji aphan neli chiningrilo. Mane jongsi joike pulote tang anok pen chenglok, sikai isi pen chenglok, alangli akhi adat kedo-an tame haladak cherap chetongdun pen, la apar tame ma jongsi pidun un-e pulote tangka moha pidun un-e abangphu tame ahirjume pidun pen, mane jongsi hadak akaprek asai angdeng ave pulote hadak kacherap kachetongdunji aphan alir acham kepidunji aphan neli ahin pen tame chiningri-iklo.